Réngama, ngo sim bag sin nigla dung. Odokké ho aro farm aro so, bag tetge ola soki tetge mane bag sin nik pam nai dung. Mane kapana yamlo ho kaik so tetmíl mane ugung kita ugung. Émpilam mane ngo soki so langgela mane tetgela upa bag sin nikdung. Odokké mane duitangko poltin o yetke si pakkang mane kapiya aro. Line ele mingap takbo baru. Khotom gaon ole line ele. Ba dol lunggu pura. Poltin yella yetke pakto malang duitangko. Sém suro mane ngok style sé mane angudung mane unique type ot. Dumoro ko gaimílo achoko proud sudang na mane dei. Dumoro gaimílo achoko ma podang lang na. Kapiya man. Galu dak ta mane gapodang ne. 35 ml ko líkpayé. 10 ml. Bango Mising réngama. Gurai gurai la, gurai gurai la yadubla dung. Yadub gela mane mix payé to, pura mix payé, émpila. Mix lukdu bonna upango. Ai, kakpikkang, kakpikkang. Ladki pagalap, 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 ladki pagalap, pagalap, pagalap. Champi gela, pagalap, pagalap dang ni. अच्छा हो? आप लोग अच्छा हो? Sém suro ajjoko YouTube lokké mane ngo ajjoko la so lunna, odokké silo ajjoko daglen dungku, baru ngo continue pamna madung, silo lokké video damna. Video sé mana, oinno video ngo bonaiyenna mane, kapodopé mane unique type ot entertainment di dim, baru apunalokok. Odokké nolu aipé video dém kapitoka. Roast video dém kapi bapak to kunam yamíl mane ajjoko problem kanna mane. Tani kire taggu tala mane de. Ngoi nako bairo tala de mui lula suku nama poridak mane. Apa namanya mula bui anak lui mula ngogom mane, bujai nam tan matu sém suro ampil ngoin lula lula ko ampil mane ajjoko gudu no sugela ngoin mane lamgung ela dungkun ajjoko. Kintu har mani omna kintu ngo mane bulu ngo ma bo man na tani maning ko sului matu ngo. Ampil nama ngo video dém ajjoko bonai to kuma bonna ngo. Oinno video baru entertainment biye baru kangkan dopé kapodopé. Kapa baru nolo molo. About dé ngok number mata rokké nolo. Mane entertainment video ko mane hegai, roasting type ot mane, oinno type ot mane roast bonam type ot mane oinno ko mane tatpodopé kapodopé mane. Pin video ko send bilang baru, WhatsApp to send bilang baru. Number about dok payé baru. Odokké ngoin baru édík entertainment bidak ji odok dungko édém yam bojeyang ko mane ngo entertainment na bibiye kunna mane. Dei, Mising réngam. Supak ngo ajjam change payé. 7ta to ekbar ko change tak, 12ta to ekbar ko change tak, odokké 2ta to ekbar ko change tak, odokké 7ta to yuma 7ta to ekbar ko change tak, odokké yuma 7ta dokké, rokom dopé mane édé 1 liter pídak. Yuma dom mane 1 liter ko mane ajjam tídak.